Nyob zoo cov phooj ywg cov niam tsev txhua leej txhua tus, nej muaj coob tus kuj hais rau kuv kom kuv thaij es tsob mother wolf kom nws ze ze rau nej saib yom. So kuv tuaj muab thaij kom ze ze nej saib na, ok. Nws zoo ib yam li no xwb os. Nws zoo li no xwb, tab tom tuaj ib co yub ntau no koj tsis pom. Tuaj ib co yub ntau no puav leej yog tag nrho xwb na. Rau qhov tias nws ua ib co noob na, lub noob mas ua ua pos chob chob tes mob mob heev na. Tab sis mas cov noob ntawd mas cuag nkaus li tes cov dab tsi li xwb, cuag li noob zaub xwb, ntau heev. Ces koj nqa ib miam res me me xwb ces nws twb tau noob ntau los. Cov no yog kuv thaij ze nej saib no, nws zoo li no, daim nplooj zoo li no xwb. Yog tias koj muaj ib tug tib neeg tus laus tus hluas me nyuam yaus los xij li na, yog tias nws ceeb yog vim roj ntsha nws ntshai tej yam dab tsi no, nws cia li yog ceeb ntshav, ceeb ntev ntev los lawm yom. Peb txawm ntseeg Vajtswv, peb txawm coj kev cai qub los qhov ntawd nws yeej tsis vawj hlo li na. Kuv tus kheej twb muaj ntawd dhau los, kuv yeej thov Vajtswv kawg li lawm los cas zoo nkaus li pheej ceeb rau hauv kuv lub siab na yom. Ceeb rau hauv kuv cov ntshav ces noj mov npaum cas los nws yeej ua rau koj yuag zus zoo nkaus li koj hnov, koj hnov zoo nkaus koj lub plab. Yam koj noj mov twb noj mov tag ob peb tais los tsis hnov tso koj lub plab li, koj pheej hnov zoo nkaus tsis nyob hauv koj lub plab li na. Es koj pheej yuag zus yuag zus yuag zus na. Lub sij hawm ntawd yog thaum kuv tus nus raug tub sab muab hlawv, es kuv tus nus dig dig muag ib txwm thaum me me los na yom, es nws mus tham hluas nkauj, es nws los pw tom peb ib tug niam laus kwv tij lawm es muaj ib co tub sab neeg phem los mus muab tus niam laus thiab txiv laus nkawd tua no, tab sis lawv cia li tua raug kuv tus nus dig dig muag ntawd nrog rau ob peb tug neeg tuag tag. Lawv muab es roj ywg muab kuv tus nus ntawd hlawv ces lawv kub hnyiab cuag nkaus li tus nais thaum koj muab hlawv ntawd xwb na. Es thaum kuv hnov txog li ntawd ces nej twb pom kuv tus nus zoo li cas yom, kuv twb thaij thaij nej twb pom. Ces thaum kuv hnov dheev li ntawd ces ua rau kuv mob kuv lub siab thiab. Kuv hnov li ntawd ces ua rau kuv ib ce tuag tag. Kuv tsis quaj los kua muag los li lawm, thaum ntawd quaj los kua muag, koj quaj mus cas los twb tsis tawm kua muag li thiab, rau qhov hais tias koj mob siab dhau qhov mob thiab tu siab dhau qhov tu lawm na yom. Ces kuv tus nus xiam tso kuv tseg na. Ces txij thaum kuv tus nus xiam tso kuv tseg lawm ces kuv quaj quaj tau ob peb hlis ces kuv cia li muaj qhov plhav nplees li ntawd na. Ces kuv tej tes taw txias txias na, tus neeg ceeb no mas nws sab tes txias txias, sab tes txias txias, ho nyob hauv nws ob lub xib teg, hauv lub xib teg no mas nws tawm tawm hws na. Tawm tawm hws lub caij ntuj sov los tawm hws, lub caij ntuj no los tawm hws li os. Tiam sis mas sab tes sab taw txias txias mas chwv leej twg mas leej twg tau ib plhaw xwb. Ces noj mov tsis hnov poob plab li os, noj tag ob peb tais los zoo nkaus tsis hnov poob plab li os. Thaum zoo li no ces yog koj ceeb os, koj ceeb es koj muaj tej yam uas koj ntshai dhau lawm na, es koj tu siab dhau them lawm na, lossis yog muaj tej qho ua rau koj cia tau tib plhaw loj loj, es nws ceeb los ntev lawm lossis yog nyuam qhuav ceeb lawm xij li. Thaum zoo li ntawd ces koj de cov ntawm no na, peb daim nplooj lossis yog peb lub ntsis, ces koj muab coj los tsoo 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 kom mos mos, ces koj muab coj los koj kom ib tug neeg muab koj xais os. Ces yuav tsum tau xais koj cov ob qho ntiv tes, ob qho av tsi no, Hmoob hu cas thiab, caj dab tes los dab tsi no, qhov ntawm no na, qhov ntawm no, qhov no hu tias caj dab tes los dab tsi no tsis nco qab thiab. Twb yog lus Hmoob, twb yog Hmoob los tseem tsis paub lus Hmoob thiab. Ces koj tau muab, tus neeg ntawd mas yuav tsum tau muab koj ob sab tes ntawm qhov caj dab tes no los mus maj mam xuab ua lub xwm kaum na. Ib yam koj muab tsoo mos mos ces koj muab, xyov yuav cas thiaj li ne, cas tsis muaj leej twg tsom kuv kuv qhia ne. Tsis muaj leej twg tsom kuv kuv qhia na yom. Nyob rau ntawm koj qhov tes caj dab tes no ces koj muab koj tus ntiv tes no coj los mus, muab qhov tshuaj no coj los mus ua ib lub xwm kaum ncig koj qhov lub caj dab tes ntawm no na tag ces koj muab xais os, koj maj mam xais, koj yuav tsum xuas cov leeg, ces koj maj mam xais maj mam xais maj mam xais raws kom ncig rau koj ob qhov caj dab tes no. Koj rov qab xais dua, koj xais koj muab nws, xyov yuav piav cas nkag siab yom. Es ib yam tsis muaj leej twg nyob rau no kuv ua piv txwv rau nej na. Tus yawg thaub no puas kam kuv ua rau koj? Me ab, kuv ua rau koj, me ab kuv ua. Tsis kam, tsis kam thiab ces tsis paub yuav qhia nej cas, yuav tsum yog muaj ib tug neeg nyob no kuv ua example rau nws thiaj li zoo qhia na. Ces koj muab nws xais kiag ntawm qhov caj dab tes no li peb zaug, ces koj los xais sab tom no, xais sab tom no peb zaug, thiab koj mus xais sab tom sab no no, qhov, ok, sample no no. Nyob ntawm sab caj dab tes ces koj yuav tsum tau xais, muab sab tes, muab qhov tshuaj coj los mus, los twb ua lub circle li no, siv zog rawv, siv zog rawv li no tag, ces koj mam li los xais na. Koj mam los xais, koj xuas cov leeg ntawm no, koj xais no, xais xais xais, ces koj xais no ces tsis muaj twg qhia, tsis muaj leej twg nyob no thaij kuv, kuv ua kuv niam. Koj maj mam muab nws xais, ces muab sab ntiv tes ua li no, xais. Ces koj yuav tsum xuas kom tau cov me nyuam leeg no, koj muab cov no maj mam xais, maj mam xais sab kom thoob plaws lub voj ko taw rau no na. Koj tsum maj mam xais no. Koj tsum xuas cov leeg no, maj mam xuas cov leeg no. Ces koj xais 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 kom thoob sab nram no tag, ces koj ho mam li los xais sab tom no no. Koj mam xais li qub thiab, rov qab muab cov tshuaj no tsoo tsoo los mus ua lub circle li no rau sab ko taw siv zog rawv. Ces koj mam li xuas cov leeg no maj mam xais no, xais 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 ncig lub sab ko taw li no, ncig sab ko taw li no. Koj rov qab xais ces koj ua li no, xais xais tag koj muab ob sab tes ob tsis yog ib sab, koj tsum tau ua li no rau koj sab ko taw na. Tu kom ntev tsawv, tsis yog niam qhuav tu, tu kom ntev tsawv. Koj muab ob sab tes no mas kuv ib sab tes xwb, tsum tau muab ob sab tes coj los ua li no. Tom no, ua li no rau tom no. Koj ua li no tas li ntawm no na, ua li maybe 5 minute tej ntawd, 5 minute rau sab ko taw no. Koj ua li ntawd tas ces koj los tu nws lub plab. Koj los tu nws lub plab. Koj los tu nws lub plab na. Koj muab nws lub plab xuas. Koj xuas nws lub plab ces koj maj mam tu lub plab yom. Kuv tsis paub tias kuv piav no nej puas nkag siab lawm. Maj mam muab lub plab tu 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 tu, koj maj mam xuas nws lub plab muaj tej qho nws tawv tawv ua tej thooj ces koj maj mam muab qhov ntawd xais, maj mam muab qhov ntawd zuaj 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 ob tug ntiv tes xau na. Ces muab cov tshuaj no los mus pleev rau ces koj mam li los mus muab nws zuaj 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 rau. Ces qhov ntawd muag lawm lauj, tsis pom ib thooj tsis hnov ua ib thooj hauv lauj, ces ho mus xuas lwm qhov. Yog nws muaj ib qho khov ib qho txawv nyob rau ntawd ces yuav tsum tau muab tus ntiv tes rov qab los mus mos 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 qhov ntawd kom nws xam na. Ces ho mus xuas lwm qhov, koj xuas li no hauv nws lub plab tas li os, ces yog tias tsis muaj dab tsi lawm es nws lub plab yeej koj mluag koj xuas ces koj yeej paub tias nws txawv zoo cas mas yom. Yog koj tsis tau paub ces koj yuav tsum tau kawm thiab koj thiaj paub. Ces koj yuav tsum tau tu lub plab ntawd na. Xub thawj ces tu ntawm ob sab voj tes tag ces tu sab voj taw tag ces mam li tu lub plab, tu lub plab tag ces koj tu ntawm koj qhov nraub qaum thiab yom. Ib co tib neeg no mas lawv tu ceeb lawv tu txawv thiab, yog tu nyias lawv ib yam, ib co no mas lawv tu ib sab ko taw no, ces lawv tu ib sab ko taw sab tom no, ib sab tes tom no, ces lawv tu sab ko taw yog sab es laug no, sab tub sab laug ntawm no lawm no ces lawv tub sab xis uas yog sab tes na. Yog lawv tub sab xis ko taw no no ces lawv tsum tau tub sab laug yog sab dab tsi sab tes no sab laug lawm. Lawv tu li no na. Nyias tu nyias lawm ib yam, koj tu li no los yeej tau, koj tu li no los yeej tau ib yam, tej thaum ces kuv yeej tu li ntawd thiab na. Yog koj tias tu ceeb no mas nws muaj ntau ntau vib thi tu thiab, nws tsis yog ib qho tab sis ib co no mas lawv cia li xais xais koj ntiv tes ces tas ntawd xwb, lawv tsis ua dab tsi li os. Ib co no ces lawv xais koj lub plab tib si, xais koj tej taub tes taub taw, xais koj tej yam tes yam taw tag thiab os. Ho ib co ces yeej tsis xais koj lub plab hlo li thiab. Tab sis kuv hais rau nej tias yuav tsum tau xais koj yam tes yam taw thiab xais koj lub plab tib si os, mas thiaj li zoo ces zoo tus qab os. Yog koj xais ntawm koj sab es voj tes voj taw no ces nws zoo lawm tab sis ob peb hnub rov qab muaj qhov problem ntawd loj zus loj zus loj zus loj zus rov qab tuaj li thiab. Txawm koj xais sab tes xwb los tsis ua cas tab sis koj yuav tsum tau xais xais kom nws zoo tus qab. Kev xaiv ceeb no ces koj yuav tsum tau xais kom zoo tus qab es koj mam tso tseg os, mas koj thiaj li yuav zoo. Ces kuv tus kheej, kuv mas ib yam yus xais tau tab sis mas lwm tus ib yam yus xais rau lwm tus xwb. Yus ib yam yus rov qab xais tsis laib yus na yom, yus rov qab xais tsis laib yus na. Ces kuv mus kom ib tug niam tais Hmoob xais kuv xwb. Ces tus niam tais ntawd xais kuv ces nws yuav 200, nws yuav 200 lawm kiv os. Ces txawm yuav 200 los tsis ua cas li, tsuas yog zoo xwb na yom. Ces kuv mus tus niam tais ntawd kuj xais kuv ces kuv kuj tsis tau zoo tus qab hlo tab sis mas kuv kuj noj tau mov me ntsis lawm ces kuv kuj los haus haus tshuaj na yom. Rhaub haus thiab, rhaub haus thiab tsis yog xais xwb. Thaum koj ua li ntawd tag ces koj txiav cov kav li no na, txiav cov kav li no. Cov kav no los mus rhaub ua thi haus, nws qhuav qhuav haus los tau, nyoos nyoos haus los tau na. Koj muab txiav, thaum koj pom li no ces koj muab txiav coj mus khaws cia kom qhuav na, es koj muab ntim rau hauv freezer na, es koj rhaub ua thi haus na. Ua tsis open no, tsis open. Ces koj muab es ua thi haus li ntawd, ces nws pab tau ceeb na, nws pab tau tus neeg ceeb vim roj ntsha ntawd, tab sis tsis yog haus xwb os, koj yuav tsum tau tu thiab na, yuav tsum tau tu. Tsis muaj leej twg nyob no kuv ua example nej saib na, ces kuv tsuas ua li qhov es kuv kawm los xwb na. Tab sis kuv twb tsis tau kawm tiav, kuv tsuas kawm ntxiv thiab, kuv tsuas mus kawm ntxiv thiab na. Kev tu ceeb no mas nws muaj ntau ntau vib thi thiab yom, kuv tseem yuav mus kawm ntxiv thiab. Thaum kuv kawm kuv keej txaus lawm no mas kuv mam li kam xais rau nej na. Kuv tseem tsis tau keej txaus, ces kuv tseem yuav mus kawm ntxiv los ntawm lwm tus thiab na. Es thaum yog kuv twb keej txaus lawm, es kuv xais yeej vawj zoo heev li no na, thaum zoo li ntawd lawm no ces kuv mam li qhia nej dawb dawb na, mam qhia nej dawb dawb. Lwm tus mas lawv yuav nyiaj tab sis yog kuv kawm tau ces kuv yuav qhia nej dawb dawb xwb, yog leej twg xav kawm los kuv yeej qhia dawb dawb na. Vim rau txoj kev no yog txoj kev yus los pab tib neeg xwb na, yus los pab tib neeg xwb. Thaum uas lawv xais koj tag lawv pheej yuav yuav koj nyiaj no mas vim rau qhov hais tias lawv tias yog lawv xais koj tag es yog koj tsis muab nyiaj rau ib qho dab tsi me me rau lawv no ces mob mob lawv cov tiv tes, mob lawv sab tes mas mob tshaj plaws no ces lawv thiaj li yuav tsum tau yuav koj ib qho nyiaj me me, txawm tsis ntau los yuav ib qho no mas, mas lawv thiaj kam xais koj. Vim rau qhov hais tias xais tag mas yog koj tsis them ib qho nyiaj rau lawv ces lawv sab tes mob mob no na. Es kuv tsis tau paub qhov ntawd thiab os, mas kuv kuj tsis ntseeg tab sis mas kuv tus muam lawv tias muaj tseeb tiag na. Tos ib co lawv txawj txawj xais los lawv tsis kam xais li yog vim tib qho tias muaj ib co lawv xais tas lawv tsis paub vib thi xais ces lawv tsis kam muab, lawv cia li xais tas ces lawv twb tsis kam muab nyiaj thiab. Lawv xais tas ces lawv tias tsis muaj nyiaj ces lwm zaus kuv mam muab na no ces lawv cia li mus tsev ces nws sab tes mob lauj, mob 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 ces nws quaj yuav rau nws sab tes xwb no na. Vim li no lawv ib co txawj txawj xais los lawv thiaj li thab niam kam xais li no na. Ces yog yus paub txog txoj cai li no, yus paub tsis yog cai, yog paub txog no yog qhov niag dab tsi tsis paub hais li. Yog yus paub txog qhov ntawm no no ces yus mus kom leej twg xais yus lawm ces yuav tsum tau muab dej siab rau tus ntawd, tsis muab ntau los xij li, muab ib dua neeg los xij li, tsuas yog muab rau lawm xwb ces kom nws sab tes nws txhob mob no. Qhov no yog ib qho kuv kuj tsis paub, kuv tsis tau kheev ua dua, tab sis lawv hais li ntawd yeej muaj tseeb tiag tiag no, kuv tus muam hais li ntawd. Ces kuv txawm mus ntawm tus ntseeg Vajtswv lawv xais kuv los lawv yeej yuav nyiaj os. Txawm tus tsis ntseeg Vajtswv los lawv xais lawv yeej yuav nyiaj na. Ces lawv yeej hais tus nqi ua ntej, yog koj txaus siab koj mam xais na yom. Lwm hnub kuv los xais los tej zaum kuv yuav yuav thiab tab sis kuv tsis yuav ntau ntau li lawv yuav, kuv yuav me me xwb na. Yuav kom txhob mob mob sab tes xwb, tab sis kuv kawm kom tiav tso na, tsis tau tiav. Don't go, don't go the street, come on. Los ua pem no me ab thiaj tsis caum koj. Golden, Golden, los pem no, los pem no, txhob mus nram koj, Angel. Los nram no me ab thiaj tsis caum koj. Ces kuv kuj tsis paub yom, tab sis tsam ho muaj tseeb li lawv hais ces ho mob yus tes ces thaum ntawd yus nyuaj siab na yom. Yus kuj tsis paub xyov dag los tiag tab sis kuv niag muam tias yeej yog tiag tiag no ces kuv tsis paub thiab. Kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas thaum yus muaj tej qho dab tsi tu tu siab yus tau tib plhaw es muaj tej qho tias koj tu nus xiam lawm no na. Ces ib leeg nyob ib sab ntuj ces koj xav tias xyov dag tiag ces thaum ntawd koj mloog koj lub cev tsaug hlo ho koj hnov koj lub cev txawv hlo ho koj lub siab poob ib nthwv loj li loj ho. Thaum ntawd lauj, thaum ntawd ces dhau kiag after qhov ntawd tod xwb ces noj mov tsis qab li. Koj noj mov npaum cas los koj yeej hnov tias nws mus hauv plab lawm mas koj yeej paub tias koj noj mus hauv plab lawm tab sis mas koj tsis hnov tsau plab li no. Ces zoo nkaus li ua li cov laus thaum ub lawv hais zoo nkaus li pheej muaj ib tug niag dab nrog yus noj. Koj noj tag ntau kawg los koj lub plab tsis tsau no. Tab sis kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv mas kuv yeej paub hais tias, me ab tsis pa nram kev na ha. Angel, kuv hais tias kom koj los nyob ntawm no na, me ab thiaj tsis caum koj na. Come on. You stay there. You don't go the street, okay? Many car coming. See, many car come. Come on, come on, come on. Come on, don't go the street, okay? Listen. Thov txim, coj me nyuam pheej nthe me nyuam thiab. So, thaum es yus yog ib tug ntseeg Vajtswv ces yus noj mov txawm zoo li ntawd los yus yeej paub tias something wrong hauv yus lub body thiab na, okay? Ces yus yeej tsis xav txog tias nws yog muaj ib tug dab tsi rau qhov yus paub tias Vajtswv nyob nrog nraim yus. Tab sis thaum yus muaj tej qho zoo li ntawd nyob hauv yus lub siab lawm ces koj yeej thov Vajtswv pab koj thiab ces koj yuav tsum tau mus tu koj lub cev thiab os. Rau qhov peb yog roj yog ntshav xwb mas tsis yog tias koj thov Vajtswv nkaus xwb, koj thov Vajtswv thiab koj yuav tsum tau tu koj tus kheej, tu koj cov roj cov ntshav na yom. Me ab, ces kuv ntsib nej li ntawd xwb os. Peb caum me nyuam rau me nyuam txhob txhob puab li, mas tham dua lwm zaus na, tsis nkag siab qhov twg message kuv tau. Bye.